Arigboforiwa. Adomae, Adega Titi Mare. Tuame, okian wa eja ekeme o. Yere o, Arigboforiwa. Oriwa, enira me no kwa wa no o. Agboforiwa, enije me no kwa wa no o. Wa wa la o. Di okian ya ekeme o. Nwata mama badabidi, okian ya ekeme o. Rume, kando jugwegbe. Ote. Onye ho. Onure. Ikinegbe agboyie. Ikinegbe agboyie. Ariseti gboyi nọrọ egbe. Umana tuome. Okian ya ekeme o. Omene, no tuelaje sango tuomene. Ha? Otu tuomene o. Ndeni ya nyawu. Omana ya ti am am. Eyo. Umana tuome. Okian ya ekeme o. Why invite everybody? My kwa amwekere. Mona dey invite people. Make we dey talk and dey go. Eh? Ngwe ame eke. Uwe ti temi ni akian ba gbon, e ba yunu ya zan ame eke. Temi ni ga kian o. U. Seti di moto. Kede seti go wa. Seti go wa no ro e o. Umana tuome. Okian ya ekeme o. Wa wa gbele jo. Tuome. Mona dey put am. Saya ekeme o. Sister Joy, thank you very much. My lovely brother, I love you so much. My real daughter, Shine Shine baby, how are you, darling? Eh? Ọmọ náà gbọ́ mi gẹ́tù má sẹ̀ náà mi amẹ́rẹ́. Náà ni amẹ́rẹ́ o. Umana tuome. Okian ya ekeme o. Salopwa. Get Joverio, make una dey call people before we go start am. Eh? Old school affair. Make una invite people. Why invite am? Make una dey invite before we go start. Abeg, Maya fefe for our enemy. They will go follow dead body by the egg. Amen. Una good evening, good afternoon, good morning. Make una invite people, make we start. Make una, as una dey invite dem, God go dey bless una. Baba re ge ona gwalo. Arioba tiwe we no eko do tiwe udo. Una good evening o. Make una dey call dem, make una dey call dem. Una never call dem, una dey call dem, make e for dey bubble. Because as una never plenty so, we no go start am. Make some people no come dey ask question say, how e take start am? I no wan hear am. Pele. Me, I dey give una small small music. This music na from Benin people. I go come give Igbo own, give Yoruba people their own. Make una dey dance o, make una dey flex, make una dey jolly jolly. Ayi mẹmẹ, ayi mẹmi nọ kí awu mẹ ee. Enọ tagatagẹ kiri ze nọ gwato. Ido gba luludo imami ọma nọ funa. Ayi mi enẹrọ egbe. Ayi mi ọma kuna. Una yari ayi mẹmẹ, gẹgi mẹmi nọ kí awu mẹ ee. Enọ tagatagẹ kiri ze nọ gwato. Ile kawuludo imami ọma nọ funa. Ami enọ nọ egbe. Ami enọ funa. Eh? Egi mẹmi nọ kí awu mẹ ee. Genọ tagatagẹ kiri ze nọ gwato. Ile kawuludo imami ọma nọ funa. Ami enẹrọ egbe. Ami enẹrọ. Wagubele mọge bonu wa be ma ne bo. Agume kpoge Christian nu wa o. Ma ke do na ikpe fo ma esun. Ana hin vo na. Gume ge. Me kpi wi Christian agbon. Ladies and gentlemen, Me kpi. Among me, brothers and sisters. Agume kpi wi Christian agbon nu wa na oju kwa ni ri. Na oja gbon wa fi wo ri. Nikpo na kere, I wan make this one small short. Make una just listen before we go pray. I want brother Obokan. Obokan Okperan to pray for us. Niya e o sa me o. Niya e o sa me. O sa me. Tie baba gogogo, ọwọ wa tie gogo. Tie baba gogogo. Igwe nutu tie baba gogogo. Gogogo. Uga Osalobua nu ga tie ọkùnrin ni ewe ba san ba fan. My big mama, I hail you o. Ima obije. Ke 5 minutes remain or 2 minutes. Make una invite people. Make una invite men and women. We wan talk about them today. Those wey no wan change, I go change una by force. I want make my brothers make dem dey last. Make my sisters make dem dey marry better husband, make dem dey get peace for husband house. And make we too dey still dey respect our husband, our topic today o. No man wey no like better thing, no woman wey no like better thing. Eh? Tutie baba kakaka. Kakaka. Wee. Ọgbadia ma tutie de kokoko. Doyo kokoko. Una good afternoon, una good morning, una good evening. I don come again, Mama G, the swagger mama, the swaggerlistic mama. A widow of a swag. Meno, magba veva. Ọkpa ẹkanu. A widow na beg okeri ba ne boy pastor we no vie ba any okay. Me wa no give me mama. Ibere, I don come today o, make I speak general language because una know say na broken o, na I dey gbele put for ground, go tear all of the put for ground, kwara, kwara, kwara. Now they pick am for ground one, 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 I understand. 'Cause those wey dey hear big, big oyibo, if you speak big, big oyibo, they no go hear, na broken na they dey hear. I don come again today, the swagger mama, the widow that have swagger. Swaggerlistic widow. The widow wey no dey beg before e dey eat. Una see am? Good. As I first talk am say una good afternoon, una good morning, una good evening, my brothers and sisters. Wetin dey pain me when people dey call me, dey tell me, na be wetin carry me come out for this video today. Women, mostly Yoruba women, Yoruba, Yoruba. If you come put Yoruba, you come put Benin, you come put Ishan, Jonah. Anybody wey swear for me as I dey talk so, na you go dey front, na you go carry goat, na you go dey draw goat, dey go. Who dey draw goat dey go, na you dey stay the front. Goat no fit stay your front, make you dey dry am, make you dey draw am dey go. Any swear una swear for me, na una head, na una wan swear for. I no wan swear for anybody, make anybody no swear for me. Good. E get one, since when I come out for this video, people dey call me, they dey complain. Men dey complain, say why we dey talk say they no dey marry. Mama, make you talk to them, make they get character. I come really listen to the men well, well. Those wey e don call me. Tell me say they go marry put for house, they go break. The woman no fit kneel down, make e greet her husband. E go stand gbagbaragba like Osagbaye. You know wetin be Osagbaye? Ikimi. That tree wey dey dey near river, when they dey serve for river, e go stand gbagbagba like Osagbaye. E go say, "Good morning, sir." Good morning na in your papa language, abi na your mama language? Though the time when we dey come, when they born us that time for olden days, when we dey see our mama dey marry our papa, or our brothers dey marry that time. If their husband come from farm, if na the one wey dey do gbedu work, wetin dem dey call the olden days o, get wetin dem dey call them, I go remember am just now. Those wey dey go work, they go go work. Those wey dey tie rubber, they go tie rubber. Those wey dey do farm, go do farm. When they come from work, you go see their wife, na two wife they get that time. You go see the wife, they go dey run scatter, scatter. "Daddy, welcome, daddy, welcome." Everybody go dey kneel down, they go greet am. You go first go put water for bathroom. The man go take bath. You go come set table, put bench. That time na bench na dem dey put for ground. You go put bench for ground. Put the food. When the man don eat, as the man dey eat, the woman go sit down. You go dey say, "Pardon mo, your daddy do, daddy do," daddy go dey eat, the food go dey enter him body, dey enter. You go come eat am finish. You go come lay down. Put your two knee for ground o. You go come greet am say, "Daddy, thank you." As we dey take dey greet for Benin, regwe. The man go say, "Eregigbue." People no go kill you. You understand? But nowadays, when we come there now, they will say most of the women, not be only abroad, now all over the world. Now me I dey talk so now, because as I dey talk now, una go dey vex o, una go dey vex, because women don dey now. We don too get women when e be they gone one, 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 no husband, one, no husband, one pikin, no husband, two pikin, no husband, three pikin, no husband. Make we change our character. Men dey complain say they like to marry una when e dey abroad o. As una dey talk say husband no dey. I tell una that day, say, as I still old reach so, e say I wan marry. Before 2 years, I go see see man wey go go pay my dowry. Still put me for house. As I just be Atiti Poyoyo so, because I know say I get the character of woman. Day go break. You no fit say your husband, Laje San, Laje, Lakun, Lamogun, Lalaloke, Lalenemi. No one will make you tell you say, "Obi Okuname," or "Omogun," or make e dey praise you. No, una no go fit do am. Wetin una go do, day go break, you go fair is. Good morning. Good morning when you talk, e no reach inside your belle. How much more say who you dey greet, e no go even hear. We go say we no dey see husband. Husband dey run. Husband dey run. Your husband go come from outside, you no go know the time when they take the vex. Na the men own wey the complain when the men complain, now they complain. So they go go out, when he go come back, you no go let am sit down first, make e fair eat or make e fair drink water, make e put for cup for ground before you go dey tell am say, "Eh, na so your mama call me for Nigeria, na so he say Ogun dey kill them, na so he do this." No, let am fair eat first. As he eat finish, una sit down. If you see say e dey good mood, you tell am. If you know say e no dey good mood, you leave am. You tell am say tomorrow e get wetin we wan talk. No be shout dey take dey talk am. I dey beg una, my sisters, when una say una dey abroad, eh? I dey really dey beg una. People wey dey Nigeria, they wan collect una husband finish. E no be my husband because me, I don marry finish. Una husband. People wey dey Nigeria wan collect una husband finish because una no get good character. As I dey talk am, I know say some women now, una go dey vex, una eye go dey make wen, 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 like a fish wey dey inside pepper soup when dem wan chop now, now, now. And na the real word now I dey tell una. If you know say you dey do that kind thing, change. Na there you go see some women, he and his husband go dey quarrel, he no go cook for house. The food when he put for fire, he go go throw am. That kind woman, how you want make man take marry am? Tell me. Tell me. How? Or you dey date you. Una never start anything. You go go in house, you go sleep, oh, from morning. You know say that man dey go work around 6 o'clock. You no go get up. Make you ask am wetin he wan eat. You go sleep, oh, sleep like who carry 3 months belle when they never know say e get belle. When the man go wake up, he go do everything by himself. You go come believe say that man go tell you say tomorrow, say, "Will you marry me?" He no know say na counterfeit he wan carry when he go tell you say, "Will you marry me?" No, he no go talk. Una go say men dey disappoint una. How men no go disappoint una when una no get character? Una no get home training. Una mama wey suppose to dey give una that home training now, money no go let them see road. Because if you carry 50 euro go give your mama for Nigeria, 100 euro, the word wey suppose to tell you as mother say, "My pikin, wetin you dey do so, e no good." E no go talk am because if e talk am, the money, e no go dey see am dey chop again. Na me dey talk am say, even though my pikin dey feed me every day, e build house, e give me car, may God let him hand reach am make e do am for me. E do nonsense, I go still tell am say, "Hey, hey, stop there. If you no wan feed me, carry yourself go. That food when you want, when you dey give me, no give me again." Because say we now, some girls still dey this abroad when e ready to marry, their mama no go gree make dem marry. E get one girl when e call me now, e say the time when e never marry her husband, e get three children. As I dey call now, the girl go dey listen to wetin I dey talk. E say e get three children. The time when e dey send money go dey give him mama, dey give him papa, they say the marriage, that time e never marry. They dey happy. As e come tell them say e wan marry, nobody support the marriage again because they know say money no go dey come again. They let am leave that husband, and the girl don get three children now. I pray for that girl for where e dey now. May God Make God go touch him husband, make him husband take am back, because na three girls he don born. Make God touch him husband, make he collect that children back, make he for go born the remaining one give that man. Him family don scatter that marriage now because of money, because say the girl no come dey bring 100, 100, 100, 100 euro. 100, 100 euro wey dem go dey give una for Nigeria, you say una dey still dey use am well, e no go dey pay people. Huh? The mama and the papa wey dey Nigeria, na that time you go see say when pikin don reach abroad, the papa, when he first get one wife, he go get two. Him mama go come join the whole meeting when he dey Benin. Dem go get meeting when dem for dey buy one scarf, 10,000. Dem go get cloth when dem dey, shoe when dem wear this week, go another party, dem no go wear am go another one. That money wey your children dey bring dey come for you, if you use am say, I don see woman, woman. This woman dey Ekenwa Road. Na somebody na him carry him pikin come. Make I tell una today, mother, wetin mother do? This small girl dey send money go dey give him mama, dey give him mama and him papa. Dem begin dey save the money. Dem dey save am, dem no chop am. When the person come reach Nigeria, dem come call am say, abeg, my sister, come. You do well for wetin you do for us. How many mother go fit do am? Una listen. You do well for wetin you do for us. But see the money wey my pikin dey send come. Dem bring 11,000 euro come out for inside house. Give to that woman. When the woman reach where e dey, I no wan mention the woman, I no wan mention the country where e dey. When e reach where e dey, e tell the girl say make e dey go. No be mother do that one. Na there you go see some stupid mama. Dem no go want make their children marry. When their children go dey do bad, dem no go tell am say na bad e dey do. Then una go dey put the blame. The one wey dey vex me for inside belle, wey just dey push push inside my belle. You know say Yoruba vex, na inside belle our vex for dey come. E dey come from inside belle. E go dey make vu vu before e go come come out. Yoruba women wey dey London, wey dey America, wey dey Japan, wey dey Canada, wey dey everywhere, if their husband never build house, dem no go know say that man no good. Na so their women come dey do am now. Nigeria women. Me, I put am like that, say Nigeria women. When their husband never buy house, dem no go know say the man no good. Dem no go know say the man teeth dey smell. Dem no go know say the man, e dey smell. E get body odor. Na when that man, dem don dey join oyibo people, dey drive our brothers, dey put for outside o. Una go still remember say una still get brothers. You drive another person, you enter outside. Na so God go still drive your own brother. Go meet woman wey go still drive am enter winter. When you go sleep for inside winter, you go break two leg. When that man just buy house finish, dem go drive am, dem go carry the house. When una dey grow, dey come for Nigeria. As Nigeria still be now, you fit tell your papa say make you comot for house, say na your house. You fit tell am. Your husband go dey alive, gone, gone, gone. You tell am say this house na my own, make you comot. You no know say na the medicine wey dem say make you take dey baff, na you go drink that day. You go go kill your papa, kill your mama, go insult them. But we come reach abroad now. Mostly Yoruba, na their own, na dem just complain, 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 complain. Yoruba women wey dem supposed to dey, when we dey take dey proud before. Now, dem don be la, I don't know wetin I wan call them. Dem dey call them ìyá nìyẹn, ìyá ni, kí ló jẹ́ ìyá nìyẹn, ìyá nìyẹn, ìyá òṣì. Ìyá òṣì ni. You drive your husband, you collect house. No be say the man die o. You drive am. You drive am enter street. You and your children, una go dey beat them. Some Benin women, they still dey do am. They go gather, dey beat their husband for inside. Na the kind husband wey una marry, na titi, na kebo man wey una marry, na una dey beat them. The time when my husband dey alive, make woman, make children go gather say dem wan beat am. Whether you no go use cutlass to cut all of una head, both me wey born the children, both the children, na one place all of us go go stay. Day go break, una no fit respect una husband. Una no fit give respect to una husband. Una go dey call pastor daddy, una no fit call una husband daddy o. Pastor, common pastor, e go be una daddy. But husband, when he marry una put for house, when he dey feed una, when una dey on top of him roof, those when he dey on top of, when the man dey pay the house rent, so no be those when their wife dey pay house rent, na I dey talk o. That one na the woman, na he be the landlady. You the man. If any woman dey pay your house rent, you dey on top of that house, na you, na he be the woman. When the woman be the man. You come be the woman. The woman na come be man. Anything wey you see for that one, you go take am. Those wey I dey talk so, na those wey dey carry their responsibility. When dem know say if month end, dem no dey talk say woman no dey help man. Fine. No be must. Those wey dey take care of their own family, wey dey take care of their own children, wey dey take care of him wife, God go continue to bless una. When he dey pay house rent, if month reach, e no go say make the woman bring am. Na God go bless una. But those wey e no dey pay, dem no wan work. Like Yoruba boys now, dem don turn to pure, pure. The women dey drive them. The boys now wey dey Nigeria, dem put theirself for Facebook. You see them now. Small pikin wey dey 22 years, e go dey screen old mama wey dey 40 years. If dem write me, I will say, "Son, my son, how are you?" You go say, "I'm not your son." You are my son. You are my son, my dear. You too small. Benin people dey make one parable say small pikin wey never reach to dey back, wey never reach to back man, wey never reach to get this thing for head. If you get am, na headache, na e dey kill am. Emi ana fi ran gbe. Na headache. Una wey be women, I use God beg una. Make una dey respect una husband. Make Nigeria people wey dey there, all these girls wey dey Nigeria, wey open mouth put for ground like lion, make dem no dey collect una husband. Eh? If dem don collect am, una come dey cry say dem collect am, dem collect am, dem collect am, and fight, una no go fit fight. Una no go fit. As una know say una no go fit dey fight, una no be like us wey dey fight. We know as we dey take dey fight our own. As una no fit be like us wey dey fight, make una suffer dey respect una husband. Make una husband for dey help una. Make dem no go dey fall for lion hand. Day go break, una no know how to respect una husband. Before una husband go talk one, una don talk 20. Before una husband go tell una say una dey craze, una don curse him papa, curse him mama. Before the boy go even say you dey craze, you don tell am, "Ogun dey kill you, you dey craze." Ogun mama. How that man want to love you? How e no go take dey look outside? Una wey wan marry like me, I no dey marry again o. Una no talk say me I go still see am. Because na wetin dey una mind, na me I no dey marry again. Una see am. Even though I wan get somebody, na oyibo. Na una dey black man marriage. Una know say black people, they need respect. Because na as they take care of them, na their culture. Una go come reach abroad, una go come change. Una go come dey abroad, your husband go dey sleep for house, you go dey party for Ojuelegba. Your husband go dey inside house, you go dey party for Belgium. Your husband go dey sleep, you go dey go birthday. No be say make you and your husband make una go together. No. If you come leave the man for house, the man come dey lonely, play with the children, play with the children. Maybe afternoon time now, the something dey sweet am. He wan popori, he no see you to popori. He go go carry the one wey he wan take popori na. You no dey feel am? Eh? The money wey una suppose to take take care of una sef, wey una suppose to take dey build house, build fine fine hotel for Nigeria, una go dey throway am for meeting. Dey tie hair, agaga ugu. Una no fit call una husband daddy. Una go dey call pastor daddy. Call pastor mama, mom, pastor wife, mommy. Una mama dey house o, una no fit call am. I know say some people mama no good. They no worthy to be called mother. Because the way wey na dem dey even dey destroy una life, una wey dey abroad. Wey e go come be say money, dem no go let una do wetin una wan do. Una go dey abroad 2 years, 3 years, 4 years. Una family no go ask una say, "My pikin, when you wan marry?" The men, dem no go ask them when dem wan marry. Only wetin dem just know, money, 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 money. As dem dey chop the money, you dey old. You when e dey do am, na when e suppose to kulu kulu, make you gently gently, make you dey respect yourself, make you see better husband. You go dey do like onye opoto. You go dey do like onye opoto. You no go respect yourself. You no go put yourself in order. Make your family see say, as dem talk say you no go fit marry, make dem see say you don marry. You don do court marriage. You don do church wedding. You go come tell dem say, "Mama, I don marry." No, una no go do am. Na lie. Una no go do am. Wetin una know, una go dey go party. If una reach party, una dey throway the money wey una get for party. Una husband go tell una say make una sit down, una no go sit down. Una go dey look for another person wey una wan spoil. Eh? Day go break. Wetin men complain, na me I dey complain. So why una dey talk say, because me I dey ask dem, they call me say, why una dey go Nigeria go marry? Why una no dey marry for here? I ask almost 10 people. Why una dey go Nigeria, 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 Nigeria? Women full here. Now they say, "Mama, see wetin dey happen when they no fit marry here." The women no dey respect them. The women don turn to oyibo. Oyibo go drive our brother enter outside for winter. They go dey outside, they go dey cry. We, when e be black to black, we don still join them. we go still join them, dey drive our brother. Drive am, the house wey you no know. E get one of my cousin wey e dey Dublin now. Wife first collect him house for Austria here. E still dey Dublin, another one wan still collect am, now e drive am. Because e don wise. Una go let them dey pay the money, una no go add una own join am. Una go dey want as una wan take drive them comot, make una collect the house. E no good o. My sister, e no good o, make una change o. Wetin una know say dem no go do to your brother, say you go happy, make una no dey do am to another person. Wetin you know say dem no go do to your children, say you no go happy, no do am to another person, e no good o. E no good. That one no be say you open eye o. That one no be say you too know. That one no be say this thing wey I dey talk so, no be say because say you collect the house for the woman hand, na im make you go, for the man hand, na im make you go come rich. God go collect that house back from you, give to the owner. Because that house belong to your children and they also belong to that man. Man wey you with am dey sleep the same house. No matter wetin he do, you just wake up one day, you just drive am. You no go even get fear for inside your mind. You go sleep, day go break you. And that boy now, or na boy or na man, he go come dey sleep friends. He go come dey waka waka, dey waka waka like crazy person for outside. Police go give una leg, make una take dey waka. Police go tell una say una wan do am. Hello, my brother, my lovely brother. Police go tell una say make una do am. Una go forget where they go bring una come. Some go comot for here, go bring, they go say they wan go marry for Nigeria because they think say the women wey dey. Me dey beg my brothers, make una no dey go Nigeria go marry, make una dey marry here. Na the one wey dey here, na you know say na 1,000 naira na you dey receive, 1,000 euro na you dey receive. Make we correct the one wey dey here, make we dey marry them here. They don full here now, they kwara. You dey waka now, you go see they go be like broom. They dey sweep them comot for road. And make una still dey try, because una go still see the one wey e go get character. Because most of una, when they dey collect house for una hand, na the one una dey go dey carry from Nigeria dey come. Na dem for dey collect house o. Me, I tell una the secret wey e dey for woman wey they go dey carry for Nigeria. When e dey do im visa, im mama go dey tell am say, as you dey go abroad so, you know say you leave your brothers for ground o. Osasu dey ground o. Iyabo dey ground o. Tope dey ground o. Konkinkin, e dey ground o. No go reach there make you go mumu o. Na marriage your pikin dey go o. No be say you wan go do ashawo o. No be say you wan go do 419 for abroad o. E dey go marriage o. We go first put that one for im mind. The day when the visa go come reach im hand, e go come tell am say, as you reach abroad, my pikin, just quick quick born the three children. Just quick quick, if na four children you wan born, born am. Now you dey see them. Those wey dem dey carry from Nigeria dey come, na dem dey rush pikin. 1 year they go born, 1 year they go born, 1 year they go born. If the man come get house o, e go born am 1 year. If the man no get house, e no go born. E no go quick born. Because e know say when e don born that three children, the man is going out. Thank you, my sister. Mama. The man is going. The man don sink. E don sink. As you dey sink another people, na so God go sink your own brothers. That man don sink. If you dey receive 2,000 euro now, they comot 350. If na Holland now, 350, 350. Na dem dey collect for pikin own. They collect am comot. E go come pay house rent. E go come chop. You go come take your own. Where the man go come progress? When you come still meet am, say the man don build house before you meet am, you go drive the man comot for the house when you no know when e for see the money. Whether na oyibo, na e go fuck nyash, na e take get the money o. Whether na mat o, na oyibo put o, e put his something for oyibo mat, e take do am. When the oyibo give am the money, buy am that house, you no know. You go drive am comot. You say you wan carry the house. God no go forgive una when you dey do that thing. If you get am for mind say you wan drive your husband comot for house, make e go dey stay street, stop am now, no do am. Make God no clear you. Make God no kick your bucket. That is for the women. I beg una again, my brothers. Make una dey marry here. Una wey don get wife here, like one word wey I dey listen 2 days ago, when one woman dey talk say whether na princess, abi na princess. I don't know wetin dem dey call that girl wey dey act Benin film. If una still look am in the other way, wetin that girl suppose to do, those wey dey push that girl, wey just dey push am. I pity for that girl in one place o. E get the kind house wey you go enter, you go born man put, you go dey happy dey go. E get the kind house wey you go enter, you go born man put, you go regret the day wey you enter that house. Wetin that mommy, wetin dem dey call am, whether na that woman wey dey act Benin film, I don forget him name. I even know am because I know him brother. Wetin he suppose to tell people? He suppose to say, "Abeg, this thing don happen. E don happen." Oh, but na hand wey you take beat pikin, na you still take am take, na you still take carry am near body. We know say wetin this our sister do, wetin this our pikin do, e no good. Madam, no vex. As me dey still dey beg on his behalf now. No vex. E no go do am again. Who dey cause problem no be the man? Maybe when Success dey tell the man say make you drive your wife, him wife no dey there. No be the man still go tell am say Success say make I drive my wife. When the thing come be vow, come be like Bible, big Bible wey dem open for church, when pastor no know where for dey come, no know where for dey go. Eh? Wetin una suppose to talk, una no go talk am. Una go talk the one wey dem no send una. Una go dey put fire. Una go dey put fire. Una go dey talk nonsense wey no good for inside man. Like you when he just talk, when he dey talk so, you when he be this woman wey I no wan remember him name sef. When he dey talk so, this woman wey I just dey mention him name so, when he talk that day say dem dey see am before, he no dey kill woman pikin. You fit allow your own pikin make he do am? Or if e happen to you, I no sure say you don marry. Because I don dey hear am say you no dey husband house. Because if you dey husband house, you go know say e dey pain well well. You go know say you no, e sweet, e no sweet, you no go ever like make your senior, your own sister make e follow you marry. How much more so another person wey you no know? You see where we for dey spoil our pikin when I dey talk say Benin people no want make their, Nigeria people, no be only Benin, Nigeria people no want make their children stay husband house. They no want make their children stay husband house. Eh? You go dey, you as a mother, you go dey see say your pikin dey carry man wey e old pass am. That man that day, see wetin he wear. He wear native, he wear English, he come wear native put, he come tie canvas put. Ah, Princess C, you too fine now. You too pass that level now. You too pass that kind level. No be as you be like queen, you too pass that kind level, my dear. All the way canvas, he wear canvas on top of a native. Eh? You wey be queen wey people wey dey Canada, wey dey New York dey dream of. You go put yourself for old papa shoe. Ah, ó mà ṣe o. Yoruba say, ó mà ṣe. Ah! Ó ti pa mí. You don kill me. I too love you. Huh? My sister, no follow wetin dem dey talk o. No just mind them. Make peace with that woman. Tell am say, "I'm sorry. I no know say na so e go take be." And God will give you your own. The one wey e better pass that man, he go give you. The one wey never even born, e fit be president, e fit be governor, e fit be ukwu akpolokpolo. Oge na age abu awe gbava. E fit be king. Na God wan give you, my dear. Comot for another person house. No let people push you. Because people wey dey push you so, they no go do any help give you. They no go give you any help, my dear. They say na your friend go tell you say if you dey go court, call me. When you dey go, go call am. He go tell you say you no quick tell am. He say you quick tell am, if already put for ground. Na lie. He no wan follow you go. He no wan follow you go, my sister. Make you comot your hand o. Comot your hand. That one na your own. As that woman just talk that word day before yesterday, the thing really touch me. Na say make I advise you small. No follow wetin all those agberu keke people wey no know where they dey go, they no know their left to right. They talk say, "Continue. Nothing dey happen." Nothing dey happen. Say what, something dey happen, my dear. Comot your hand for that place. Your own is waiting for you. I first talk am that day say the day wey God create woman, na that day create your husband. If like make God create 100, 1 million women in a day, each of us we get husband. We no dey wait. We too dey hurry because of car. If people wey just come from abroad, the money wey dem dey carry dey come Nigeria, and I no know say na him and their wife na him dey do the money, na him dey work the money together. Na abroad na dem for dey share money. Man go dey pay house rent, woman go dey pay for food. Olden days we no dey share am. Olden days we no dey share am, my dear. Na papa dey take care of everything. Eh? You don ever see woman now when he go do all those things, he go come dey happy? He no go feel happy. That one na your own part for inside. That your case. I don rest. I tell the woman, I wan still beg that woman. May God bless you, madam. As you no even talk, I know say that talk wey you no talk, wahala dey o. Abeg, no let wahala dey, madam. I beg you. We know say wetin he do no good. All the mothers, wey dey this world, we know say wetin e do no good. If you use this one beat am, you use this one carry am near body because pikin don enter. We know say make e collect your husband go, e go comot. E go go find him own. God go give am him own. I beg you with the name of God. Because if you no forgive both of them, because both of them, they don't know what they are doing. If you no forgive two of them, God no go forgive them. If you offend somebody when that person no forgive you, God no dey forgive you. Na me dey talk am. Swagger mama, na you dey talk am so. The widow that have swag. Also, God no go forgive you. Una wey dey collect men house for abroad, make una no dey do am again. Women wey dey go their boyfriend house, una go go there, una no fit sweep, una no fit put im clothes for machine, make e wash, make you hang am. You no fit cook, wait am. You go lie down for bed like Emi Ameze, crocodile. The man go come. You want make e dey continue, dey continue, dey continue. Tomorrow you say e no marry you. How e want to marry you? Make una change una character, make man, make una for dey see husband. Make I for dey see am for Facebook say, ah, happy marriage, happy marriage, happy marriage. I go dey happy for where I sit down put so. Eh? If na the one wey I fit still come, I come do mama G for there. All of una wey no get husband, una change una character, make God give una husband in Jesus' name. If you need a husband this year, say amen. Type amen for it. If you cannot type it because you are ashamed of yourself, you no want people to know you, say amen anywhere you dey. May God give you your husband. Una no dey collect another people own. Ah, una leave the other people own for one place. Huh? If they don dey carry una, maybe the one wey dem dey carry now, their breast don fall. Hmm? The one wey dey house breast don fall. We women wey still dey house, we dey still dey use our hand dey cause am o. You no see as me be now. Look me now. As I do my face now, like wetin dem dey call am? If my husband say my husband, my day alive, e dey come from work now, e see me as I dress so, you sure say e no go say, hmm? Hmm? E must talk am. But if you come dress, you come dress anyhow, how the man wan take love you na, make you tell me na. So just say their breast don fall. Corset when e dey carry am go up dey. Corset when e go carry am come put am for chest, e dey. Una go dey buy. Make una husband for dey stay house. And if e call una for night, una say e dey pay una. Na my papa dey make one parable say, if you and husband dey quarrel, if you and your husband dey quarrel, make una no let that quarrel pass 20 minutes. 20 minutes. 20 minutes sef too big. If you and your husband dey quarrel, you and your wife dey quarrel, the men, no be you and the food dey quarrel, no be you and the something na e dey quarrel. Na mind to mind na e dey quarrel. Una first leave that quarrel first, una go do the remaining thing. May my husband rest in perfect peace, jare. We no fit quarrel, make we quarrel, make we quarrel reach that side, make e come tell me say e no dey eat. E must eat. Some men, una get that character o. If you and woman dey quarrel, una no go eat. 1 week, una go dey inside house, una go dey do enemy. 2 weeks, una go dey do enemy. Una no know say house, when husband and wife dey do enemy, money no dey come. Those wey dey look for children, children no go come. Those wey dey look for money, money no go come. Because una turn the house to devil's house. If you and your husband just quarrel, those wey dey marriage o, those wey never still marry, una dey put am for inside mind. No be all quarrel na dem dey pack load. Una go just carry bag. Una never start to dey quarrel. I don dey go, go dey carry bag. Your friend wey dey outside go dey tell you say, "Come, no mind am." E no dey do that kind thing no dey happen to me. Im own house, e full rẹpẹtẹ. When you go comot for the husband house, the next day when you go go back, na him go open door for you, tell you say, "Can I help you? Can I help you?" You go swallow your spit, e no go reach ground, e go hang for chest. Because na you carry yourself go give am say your husband no good. Na him make e help you, wan help you repair am. As e wan help you repair am, e go repair am for you. Eh? Abeg, make una change. Second, wey I wan still talk now, the one wey dey still dey pay me, wey I wan still talk now. E get one girl wey I call for Paris that day, call me. That girl, na own training, mama wey take off that girl, name na Joy. Mama wey take off that girl, na girl, na God go bless am for me. Do you know say that girl born for half caste? Im children na half caste, e born for Oyibo. Muna sorry say that English wey I first speak no correct. He born for Oyibo, his children are half caste. They dey greet Lakun, our greets, Oyibo children. He say, "Mommy Lakun, Mommy Lakun." I say, "Jesus!" Na we wey no be Oyibo, their papa no be Oyibo. Papa na black, mama na black. Una children, they go break. They no fit greet. Mama go dey speak Benin, pikin go dey speak English. If Oyibo dey there, make we talk secret, he go talk am openly. Pua. If you tell them, they will say, "Na so e dey do am. Na so the guy dey do am. Na so the pikin dey do am." Nonsense upon nonsense. Man no dey fit dey beat woman, no dey put am for house. Pikin wey you know say you no go fit take correct, you no fit born am. You no fit born am. Una unborn pikin, una pikin go dey slap una for road because e no get home training. Na so you go see season. Na because of women na I really come here today. Na so you go see season. If you want poison people wey dey abroad, it's so easy. If you want clear the whole house for people wey dey abroad, it's so easy. You ask me say how e say easy, my dear. May I tell you now? If they dey go party, if na 10 children they get, they will carry all of them. Follow body. They go dey drag their own rice. They go dey drag their own children own. They go dey drag husband own. And they go reach that party, they no go spray 10 kobo. Only wetin they go do there, they go eat. They hold rubber bag. They go eat o. They go hold rubber bag. Rubber bag, they go dey put am. They go dey put am. They no go leave children for house. They no go say women. They no go say, "Okay, darling, may you go. May me stay house. May I take care of the children." No. They go carry all. And if they come carry them, the bastard thing when e dey, they go dress kpakpa. They go dress. But their children, they go wear the rag, rag. The hair wey go dey their head, they no go comb am. Those wey say that they do their children hair, the kind hair wey their children go carry. You sef wey never born, you go say, "Hey, God, I no wan born again." Na so the children go dey do kpa, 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 like crazy people for inside the party. If they see who carry drink, they will go carry. They see who carry water, they will go carry. If they see say somebody dey pick money, they go dey pick money. Una no dey give una children home training. Aye. Those wey dey born that kind children, na all these women wey dey pass o come abroad o. All these DHL people, DHL. Na DHL me I dey call them when their husband don pass so they come. Na dem dey still dey collect their husband house. Na dem dey still dey drive their husband go put for outside because na e good for the men. They no wan marry ashawo when they know for here. They wan go carry local prostitute. Some go say they leave their husband for Nigeria. They leave their wife for Nigeria. Their wife don fuck all the old men wey dey Nigeria. Don fuck all their friends. You dey waka, you see their wife for inside party. They go dey still dey come out, they talk say, "My mama, him mama is Anton." How many people come dey fuck am? Una never pay their dowry. Woman wey they never pay their dowry plus the one wey they pay their dowry na the same. If you don marry, you don marry. The mind when e reach you to born for that man, na your wife, you don dey call am wife. No be only the one when they pay their dowry, na e get cost. The one wey they never still pay their dowry get cost too. Make una dey listen well well. Because una dey vex me, una dey make me dey vex. I tell una say Yoruba vex na inside belle for the come out. Una dey carry una children dey go party. One no fit stay house out of the two. I know say abroad they no dey see people wey dey help person dey hold children. As una know say una wan go that party, one go stay house. One of una go stay house. And from today, one of una go stay house. The woman go stay house, make the man go the party. Or the man go stay. If the man tell you say, no be you go tell the man make he stay. If he come tell you say, "My dear, make you go," he no fit go. You ready take care of the children for house. Make una no go chop atapia one day. Una with una children go chop atapia one day. Na see party, children go full everywhere. They no go respect theirself. Mother go dey drag rice, pikin go dey drag him own. Mother go dey drink beer, pikin go dey find cola when he wan drink. When they go dey drink am, na so they go dey do am like children when he no eat for 10 years. If you come talk to their mama say, "Ah ah, na so na take take off," he go say, "Na so e be o." Olóṣì, olórí burúkú, rádaràda àti játijàti. Àwọn rádaràda. Na woman na dey take care of children, no be man. I no talk say make dem prison am put for inside house o. Make una still dey hear now, because one of una, some of una, una hear no dey hear word o. Na only one una dey hear, na be crocodile. Crocodile no dey hear for afternoon, na only night na e for dey hear. Una pretend say una no hear wetin I talk now. If una wan do now, una go change am. Now say mama say make only women dey go party. I no talk am like that. If the party dey invite two of una, una no see person wey wan take care of una children for house. You don born more than two. If na one, carry am, you go fit control am. If you don born more than two, make you stay house, make your husband go the party. If na you dem invite for the party, no be say you wan force your husband make e take care of children. Darling, sweetheart, my love, la, abeg, I beg you with the, I bin wan beg you something, honey. They invite me for this party. I no fit talk say I no fit go. You even know the person. As na my friend, I wan go help am. Abeg, you help me take care of the children. You see am say that man go tell you say yes. No be say you go tell am say you must, must no dey, no be your mate. Ihua. No be the same day na dem born you with am. Na as dem dey abroad, na so dem dey Nigeria. Some women dey Nigeria. If you see them for outside, you dey look them say dem be God, dem be offer. Dem full my area for New Benin, for Agwobadia. When dem go put their matter for ground today, go full ground. Dem go dey do like say dem be Alpha and Omega. Dem go dey use their husband like tools. I no use my husband like tools one day. Na you dey tell me wetin I dey do. I no fit tell am wetin he wan do. No be say I dey useless. No be say I no get sense. I get sense because I wan make the marriage last. Because if you no dey obey your husband, your marriage no go last. Like, e no fit work. Two captain no fit drive the same ship. E no go work. You must obey because na you be the woman. Na you be the woman wey he wan obey. Na him be the head of the house. I no say because say you be the head of the house, make e turn you to slave or make e put you for prison. Some men dey, dem good. If you dey give them respect, dem too dey give you respect. But if you wan tell am say you too know, e go tell you say you no know anything. Bad friends wey una dey get, na im dey give una bad advice. You go see woman na e dey husband house. E wan go do friend o. E go go do friend with woman wey e no dey husband house. How that woman wan take tell you say your marriage go good? Tell me. When you come report your husband, give am say, "See wetin my husband do." The girl never marry o. This your friend never marry, and you don marry. You go tell am say, "Na so my husband dey do o. My husband no good o. My husband na this o. My husband dey do this." Maybe e dey among of the people wey your husband dey fuck. E go tell you say make you comot because the one wey you dey, e no even dey anyone. You dey one, you dey tell am say e no good. E go tell you say make you comot. When you comot, e go enter. That kind one, e no take your husband. Na you use yourself. Na you use your hand comot there. Na e enter. I dey tell una. That time when me I dey small girl, that time, one of my girlfriend wey dem dey call Omoye, e don die now. Anything wey my husband do me that time, I go tell am. He go tell me say, "No, him boyfriend no dey do like this o." When me comot, he come enter. You see am, because if you marry, you have to move with a married woman. If you never marry, you move with somebody wey you never marry. When you with am go dey do connection together. Because I never see where man wey no get two wife go dey settle man wey get one wife, e go dey settle man wey get two wife house. E no fit work because e no know wetin that man dey see. Na who get two wife, na him dey settle house wey two wife dey. Na who get one wife, na him suppose to settle wife wey one wife dey. Who get three wife suppose to settle where three wife dey. As I dey talk am now, una go dey vex, so the women dem go dey vex. Una go dey vex, that vex go dey enter inside una belle, una go dey spit am, dey go inside, dey put am, dey put am, dey put am. Na the true word now I dey tell una. Na true word. Una go say men dey use una. Because if una just dey talk that thing for Facebook, e go just dey vex me. Men dey use una, men dey use una, men no wan marry, men no wan marry. Make una change una character, make men marry. Make I come dey chop rice. Huh? Make una change una character, my dear. You go go your boyfriend house, you no fit sweep. You go go your boyfriend house, you no fit wash him cloth. You go go your boyfriend house, you say make una go Chinese restaurant, make una go eat. You say make una go Sosorobia, make una go eat. When pot dey inside the house, supermarket e dey. If na Nigeria, New Benin market dey there, Kisa market dey there, wetin dem dey call am dey there. E go still carry you go. You go dey buy the one wey you wan chop, you go dey buy the one wey you wan carry go house. How you want to tell you say he wan marry you? He no go marry you. He will never marry you. Because you are passing your boundary. Maybe one just carry you go out now. You see some women now, they go dey Nigeria, they don reach 40, 50, 35, 40, they never marry. They will come, God go come send one man, come give them say, okay, oh. That man will say, please, can I take you out? He go say yes. When he go reach there, he no go be stay wetin the, he no go talk wetin the man go fit pay o. He go be stay level na health. Chicken dey come, he go say yes. Pepper soup dey come, yes. Goat meat, yes. You no know whether that man now dey try you. You tell am say, are you happy? He go tell you say he dey happy, but inside him mind he no happy. You call am tomorrow, he no go carry phone again. You say, Mami water don drive am, or your papa wife he don drive am. Na you dey use your hand dey drive them by yourself. Eh? My dear, make we change. Una know say Mama G dey tell una true o. I dey tell una true o. The swagger widow, the swaggalistic mama. I dey tell una the truth because me, I no wan marry again. Na una wey dey outside, na e dey go there. I still beg una wey be men again. Some still call me, tell me say, some when e leave their wife for many years, they no wan take their children, take their wife back. If the woman come call una, una no go carry phone. The wife wey una come get for house go come dey carry the phone. E no good o. Make una change. Make una change o. If you know say man don born, I don first talk this thing that day. We know say this man don born, him wife e no die. Make you no go there, your husband dey wait for you. Because if you go there, the man go go collect him first wife e back. When he collect am, your children go come be. Akobe wogi yen, owo wogi yen, ogi yen. Nhonia. Ehi agbe. Odo gbe yo. Ege nu do ami e, eri owo ego sagedu wa magwe omodo, eri yabo magwe omodo, eri emeri o magwe omodo, eri eshe o magwe omodo. We una wa bo we wori ane. Huh? Wa me busy egbenu. Make una take, make una patience, make God give una una husband. Eh? If you see say man don marry, when you be girl, you never born. No let that, no turn yourself to second hand because of that man, because God don put your own husband for one place for you. Ask that man, this wife wey you say e don born for you so, e don die? E go say no. The woman don marry another husband? E go say no. You dey understand? If e tell you say e don marry another man, e don dey born, you are free to go there. If e tell you say the woman don die, you are free to marry am. But if e tell you say the woman never marry another man and your own children, na the woman dey still dey take care of, no go o. Because the children of that woman go carry the mama come back. And that your husband go accept am back. Na from the children body na dem wan enter. If you dey that kind marriage now, comot go find your own. Make you let the man collect him wife back. Make you let them collect their wife back o. Na the true word I dey tell you, because the way wey una take dey do, when men dey take dey use una, some go dey now, some men go dey now, e go marry. I don see some, some even dey my family. E go invite him mama wife, e come, him mama wife, e drive am comot for house. Una go carry una mother-in-law come from Nigeria. Na him go come join the pikin drive una comot for house. Una sisters go full house, una no go carry. Una mama go dey house, una no go carry. Mother-in-law wey e no swag, una go carry am come. Una don give am sweet mouth, una say make e go back. E no go go back now, e go collect una house, drive una enter outside. And women, make una dey stay marriage house. Make una no dey follow una mama nyash. Una mama don do their own, e don old. Mama na wetin e wan chop, wetin e wan chop. Na mama come know. Mama wey e know money well well, mama wey dey chop money well well, e no go ever want make none of e children marry. E no go gree. Because if dem marry, that money, e no go dey come. That money no go dey come, e no go gree. E no go gree. Only wetin e go just want, make dem dey friend big big men. Make dem dey friend marriage men, make dem dey carry money. Mommy, go area, go collect 200 euro. Mommy, go area, go collect 500 euro. Mommy, mama go come dey carry meaty, go come dey join meaty. You go come dey dance for inside party, they go use money first take wait. If you go party for Nigeria, you go see the way wey they dey spoil money. Use money spoil ground first. The money wey e dey spoil so na e pikin money wey e for Italy, e pikin money for Holland, e pikin money for Belgium, e pikin money for the whole world wey e dey abroad, na e dey spoil so. And that girl dey inside cold. E dey inside cold with one pant. E dey inside cold dey carry old papa when e reach to born am. E go give una the money, una no use am do better thing for the children. Una go lavish the money. Na that type papa when e dey go marry 20 wife. If e reach outside, e go say, "I dey chop money. My pikin is in abroad, is in Europe. I have a daughter in Europe. I have a son in Europe." E no go say make him save the money, make the children come. Make e talk say, "Ah, the money wey una dey send come, na I take build this house. Or na I take dey build this company." Make the children finish the company. No. Na that time go come get different, different girlfriend. Go come get the one wey e nyash big. Go come get the one wey e slim. Go come get the one wey e nyash bend. Go come get the one wey e breast stand. Go come get the one wey e breast na iya yakpata. Go come get the one wey be Oshodi Oke. Upon all your pikin money. Una no know as they dey suffer for abroad. Suffer dey abroad o. Suffer dey abroad o. Suffer dey abroad. Mothers, when brothers and sisters, mothers, children, when e dey lali chop people money wey e dey abroad, make una dey know say suffer dey o. Inside cold -1, they go dey waka. Na abroad I for see say if you use 5 minutes late for your working place, when you reach there, you go stamp. 5 minutes you use am late, they go comot the money for your salary. Nigeria, they no go stamp, they go comot. Who dey work go dey restaurants dey drink. You no fit try am for Europe now. Na madness. Na your papa get that company. Na that place, 8 hours, na only 30 minutes, na be your Pause. 30 minutes, na be your free. When you want take rest, drink water. Before you waka from inside where you for dey work, reach there, 10 minutes don comot. The remaining 10 minutes, you go dey throway food for inside mouth like craze person. Na that kind money somebody go carry go Nigeria, go give him papa, go give him mama, go give him brothers, go give him sister, make dem take do something for them. They no go do am. When they go come ask, e go say you don reach to build house. Na God go punish that your mouth when you take talk say you don reach to build house. Or when e go come ask you the money, you go come ask am say, "You give me money o." Na God go punish that your mouth when you take talk am. Una know the suffer when they dey suffer. Eh? Una know the suffer when una children dey suffer for abroad. Una know the suffer when they dey suffer. Oyibo go beat the one wey dey street. Oyibo go beat am. E go see some pennies sef, e go run. E go carry the money come give una, una go walak am. Una go come frustrate them. You go see some people for abroad now, 10 years, e never go home. E get paper wey e want to go home. Maybe May 1st attend, make una build house wait am. Una no build the house. E go come say e no dey go Nigeria again. Abeg, mothers, make una dey change na. Ah, mothers, na the mothers na e come worse pass, no be the papa dem. The papa na small small. When they don enter that their meeting, e go susu. Osusu gwan gwan gwan. When they don enter that their meeting, when they don enter that their meeting, when they dey buy shoe and bag, shoe and bag, shoe and bag, shoe and bag, scarf, they go come tie am gogo ugugu. They go dey throw away their children money. Your children dey fok 5 euro for Italy. They dey inside water as rain dey fall now. They dey inside. Sun dey dey, they dey inside. Una no go even pity for them. Una go dey chop the money nyafu nyafu. If una dey even dey use the money dey do better thing, you go see the one when their mama dey give 100, 100, 100 euro every month. You go still dey tell the pikin say he no dey trade. You know, when na Nigeria I for see say when their first one pikin don enter abroad, they no want trade again. If they be dey do market, they no go do again. They go sit down for house. You know say na me fit una. Na me sabi give una the konko. I sabi give una well well. They no go trade again o. Okay, your pikin dey give you 40,000 every month. That 40,000, you save 20,000 come out. You use am take dey do market. E bring another one, you take 20,000 for food. You put 20,000 for your market. You go see am. In a year, you go better pass person wey dey abroad. Una no go do am. As e take bring the 40,000, na from area there go buy suya, Hausa quarter. Go first enter there, buy suya, buy gobe, drink am. Begin dey go as e, where e for bring this 100 euro. E go still see another one when e wan bring. Ah, na true. Una no go plan for una children future. For the other side, when somebody still pull hair for my hair yesterday, me I still talk. Una go dey collect money for children. Government, when e dey pay that money, when e dey pay that children money, they say make una dey save that money for those children. Make dem dey save the money. When they complete 18 years, you go bring the money come out. Na lie. Because of the money wey dem dey pay children, No woman wan stay husband house again. No man wan marry again o. Dem no wan marry man again. If you see dem, you go say e get papa. E get mama, e no get papa. Now I dey call dem. E get mama, e no get papa. Because of money wey dem dey pay una, wey government dey pay. So touch, make e throw away and you chop and e don finish. But if dem don dey pay dem that money, if you come get three children, you say you no need the father of the children again. When the children go come complete 18, wetin you wan come give am? You come give am your nose. When that children go come be wayward tomorrow, you say na your papa pikin, na him dey worry am. Na your mama pikin, na him dey worry am. Na your sister wey you with am quarrel since 90 terere, na him dey worry am. Na your mama, your mate mama, wey he and your mama quarrel since year 2020, na him dey worry am. When you don use your hand dig grave for that pikin. The future wey oyibo give am, you don use your hand spoil am. You don use the money take dey enter one club to one club. Meet e dey Belgium today, una go. E dey Holland, una go. E dey Surubi, una go. E dey Sierra Leone, una go. E dey Japan, una go. Huh? Who build one house for Nigeria, no dey build second? That money wey una dey go dey throw away, una no dey use am build company. Una no go use am build orphanage, baby soon orphanage, make people dey stay. Children wey dey street, make dem dey enter there, make dem go dey sit down dey chop. Or if you no wan see wetin you wan use that money wey you dey throw away up and down, una dey throw away. If you no wan see wetin you want, you no see wetin you wan use am do, you no go carry am go give orphanage, make you dey give dem one one bag of rice for every week. Whether it's make you look whether God no go bless you pass Dangote. Whether you no go get money pass Dangote. Na there you go see some mother wey get respect, dem go save money wey their children, when their children go dey 18 years, dem go buy am car, give am the money. Some go just dey, dem no go see 5 kobo save, 5 kobo, e no go dey, dem no go save. I don still talk to una today o. Make una take off una sef. Till before I dey finish am, make I first thank my Oba of Benin for the way wey e take release Osamore for us in own time. Ukwu akpọlọkpọlọ ọba, ọba no rekete, ọba na huge sọma. Era na adegbe na na weghe. Era na ọbun awe gbuhu ahọma. Ọba of Benin wa tọ kpe. Wa tọ kpe era me nera. O kpe no mo se samo e. Ughe gbere do ya ghe. Ọba na atuti eko arere ọma. Uwe se baba na release eri mani ni ma. Uwe se. Egwa we ama. Uwa we ama. Uto uyu kpe omo dugie. Uwe se na we la fe kpe na ya kpon me we yen ege do me maka abo gba se we ri eve ni ya ta baba. Uwe se igele gogo wa be governor. Uwa, uwa, Osalobo kan de ba wa de ba brother na no we America. Osalobo kan de ba wa e ha ni, o kan de ba ma ya efe efe. No ga lerun, e pastor no, are musician ya no ga pe ya fe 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 no ga te we na zo obo. Una gele pagbe we kete nu je. Una we, enough is enough. Una gele we no suppose nera suppose no uno mo. Uwe se baba, ọba atọkpe ise. Isuwa neve na wa hian azekpe o. May God bless everybody and may God bless me too. You people should change o. Bye. Mwah. I love you all. Wan take off na children for house. You don born more than two. If na one, carry am, you go fit control am. If you don born more than two, make you stay house, make your husband go the party. If na you dem invite for the party, no be say you wan force your husband make e take off children. Darling, sweetheart, my love, la, abeg, I beg you with the, I bin wan beg you something, honey. They invite me for this party. I no fit talk say I no fit go. You even know the person. As na my friend, I wan go help am. Abeg, you help me take off the children. You see am say that man go tell you say yes. No be say you go tell am say you must, must no dey, no be your mate. Ihua. No be the same day na dem born you with am. Na as dem dey abroad, na so dem dey Nigeria. Some women dey Nigeria. If you see them for outside, you dey look them say they be God, they be offer. They full my area for New Benin, for Agwobadia. When dem go put their matter for ground today, go full ground. Dem go dey do like say dem be Alpha and Omega. Dem go dey use their husband like tools. I no use my husband like tools one day. Na him dey tell me wetin I dey do. I no fit tell am wetin he wan do. No be say I dey useless. No be say I no get sense. I get sense because I wan make the marriage last. Because if you no dey obey your husband, your marriage no go last. Like, e no fit work. Two captain no fit drive the same ship. E no go work. You must obey because na you be the woman. Na you be the woman wey he wan obey. Na him be the head of the house. I no say because say you be the head of the house, make e turn you to slave or make e put you for prison. Some men dey, dem good. If you dey give them respect, dem too dey give you respect. But if you wan tell am say you too know, e go tell you say you no know anything. Bad friends wey una dey get, na im dey give una bad advice. You go see woman na e dey husband house. E wan go do friend o. E go go do friend with woman wey e no dey husband house. How that woman wan take tell you say your marriage go good? Tell me. When you come report your husband, give am say, "See wetin my husband do." The girl never marry o. This your friend never marry, and you don marry. You go tell am say, "Na so my husband dey do o. My husband no good o. My husband na this o. My husband dey do this." Maybe e dey among of the people wey your husband dey fuck. E go tell you say make you comot because the one wey you dey, e no even dey anyone. You dey one, you dey tell am say e no good. E go tell you say make you comot. When you comot, e go enter. That kind one, e no take your husband. Na you use yourself. Na you use your hand comot there. Na e enter. I dey tell una. That time when me I dey small girl, that time, one of my girlfriend wey dem dey call Omoye, e don die now. Anything wey my husband do me that time, I go tell am. He go tell me say, "No, him boyfriend no dey do like this o." When me comot, he come enter. You see am, because if you Agume kpoge Christian no wa o, ma ke do na ikpe fo ma esun. Ana hin vo na. Gume ge. Me kpi we Christian agbo. Ladies and gentlemen, ladies and mommy, brothers and sisters. Agume kpi we Christian agbo no gwa na oju gwa ni ri. No ja gbon wa fi wo ri. Nikpo na kere ya. I wan make this one small short. Make una just listen before we go pray. I want brother Obokan. Obokan Okperan to pray for us. Niya e o sa me o. Niya e o sa me. O sa me. Tie baba go go go. Owo wa tie go go. Tie baba go go go. Igwe nu tu tie baba go go go. Go go go. Uga Osalobua nu ga tie okwen ni ewe ba san ba fan. My big mama, I hear you o. Ima obije. Ke 5 minutes ri ma swen or 2 minutes. Make una invite people. Make una invite men and women. We wan talk about them today. Those wey no wan change, I go change una by force. I want make my brothers make dem dey last. Make my sisters make dem dey marry better husband, make dem dey get peace for husband house. And make we too dey still dey respect our husband, our topic today o. No man wey no like better thing, no woman wey no like better thing. Eh? Tutie papa, ka, ka, ka. But those wey e no dey pay, dem no wan work. Like Yoruba boys now, dem don turn to pure, pure. The women dey drive them. The boys now wey dey Nigeria, dem put theirself for Facebook. You see them now. Small pikin wey dey 22 years, e go dey spoil old mama wey dey 40 years. If dem write me, I will say, "Son, my son, how are you?" He go say, "I'm not your son." You are my son. You are my son, my dear. You too small. Benin people dey make one parable say small pikin wey never reach to dey back, wey never reach to back man, wey never reach to get this thing for head. If you get am, na headache, na e dey kill am. Emi ana fi ran gbe. Na headache. Una wey be women, I use God beg una. Make una dey respect una husband. Make Nigeria people wey dey there, all these girls wey dey Nigeria, wey open mouth put for ground like lion, make dem no dey collect una husband. Eh? If dem don collect am, una come dey cry say dem collect am, dem collect am, dem collect am, and fight, una no go fit fight. Una no go fit. As una know say una no go fit dey fight, una no be like us wey dey fight. We know as we dey take dey fight our own. As una no fit be like us wey dey fight, make una suffer dey respect una husband. Make una husband for dey help una. Make dem no go dey fall for lion hand. Day go break, una no know how to respect una husband. Before una husband go talk one, una don talk 20. Before una husband go tell una say una dey craze, una don curse papa, curse mama. Before the boy go even say you dey craze, you don tell am Ogun dey kill you, dey craze. Ogun mama. How that man want to love you? How e no go take dey look outside? Una wey wan marry like me, I no dey marry again o. Una no talk say me I go still see am, because na wetin dey una mind, na me I no dey marry again. Una see am. Even though I wan get somebody na oyibo. Na una dey black man marriage. Una know say black people, they need respect. Because na as they take care of them, na their culture. Una go come reach abroad, una go come change. Una go come dey abroad. Your husband go dey sleep for house, you go dey party for Ojuelegba. Your husband go dey inside house, you go dey party for Belgium. Your husband go dey sleep, you go dey go birthday. No be say make you and your husband make una go together. No. If you come leave the man for house, the man come dey lonely, play with the children, play with the children. Maybe afternoon time now, the something dey sweet am. He want popori. He no see you to popori. He go go carry the one wey he want take popori now. You no dey feel am? Eh? The money wey una suppose to take care of una sef, wey una suppose to take dey build house, build fine fine hotel for Nigeria, una go dey throway am for meeting. Dey tie hair, agaga ugu. Una no fit call una husband daddy. Una go dey call pastor daddy. Call pastor mama, mom, pastor wife, mommy. Una mama dey house o, una no fit call am. You don kill me. I too love you. Huh? My sister, no follow wetin dem dey talk o. No just mind them. Make peace with that woman. Tell am say, "I'm sorry. I no know say na so e go take be." And God will give you your own. The one wey e better pass that man, he go give you. The one wey never even born, e fit be president, e fit be governor, e fit be ukwu akpolokpolo. Ogie na age abu awe gbava. E fit be king. Na God wan give you, my dear. Comot for another person house. No let people push you, because people wey dey push you so, they no go do any help give you. They no go give you any help, my dear. They say na your friend go tell you say if you dey go court, call me. When you dey go, go call am. He go tell you say you no quick tell am. He say you quick tell am, he for ready put for ground. Na lie. He no wan follow you go. He no wan follow you go, my sister. Make you comot your hand o. Comot your hand. That one na your own. As that woman just talk that word day before yesterday, the thing really touch me. Na say make I advise you small. No follow wetin all those agberu keke people wey no know where they dey go, they no know their left to right. They talk say, "Continue. Nothing dey happen." Nothing dey happen. Say what? Say what? Something dey happen, my dear. Comot your hand for that place. Your own is waiting for you. I first talk am that day say the day when God create woman, na that day create your husband. If like make God create 100, 1 million women in a day, each of us we get husband. We no dey wait. We too dey hurry because of car. If people wey just come from abroad, the money wey dem dey carry dey come Nigeria, una no know say na him and their wife na him dey work the money together. Na abroad na dem for dey share money. Man go dey pay house rent, woman go dey pay for food. Olden days, we no dey share am. Olden days, we no dey share am, my dear. Na papa dey take care of everything. Eh? You don ever see woman now when e go do all those things, e go come dey happy? E no go feel happy. That one na your own part for inside. That your case. I don rest. I tell the woman, I wan still beg that woman. May God bless you, madam. As you no even talk, I know say that talk when you no talk, wahala dey o. Abeg, no let wahala dey, madam. I beg you. We know say wetin e do no good. All the mothers wey dey this world, we know say wetin e do no good. If you use this one beat am, you use this one carry am near body because pikin don enter. We know say make e collect your husband e go, e go comot. E go go find him own. God go give am him own. I beg you with the name of God. Because if you no forgive both of them, because both of them, they don't know what they are doing. If you no forgive two of them, God no go forgive them. Mama, when you and your mama quarrel since year 2020, na you dey worry am. When you don use your hand dig grave for that pikin, the future when oyibo give am, you don use your hand spoil am. You don use the money take dey enter one club to one club. Meet e dey Belgium today, una go. E dey Holland, una go. E dey Sulubi, una go. E dey Sierra Leone, una go. E dey Japan, una go. Huh? Who build one house for Nigeria, no dey build second? That money una dey go dey throw away. Una no dey use am build company. Una no go use am build orphanage, baby home, orphanage. Make people dey stay. Children wey dey street, make dem dey enter there, make dem go dey sit down, dey chop. Or if you no wan see wetin you wan use that money wey you dey throw away, up and down, una dey throw away. If you no wan see wetin you want, you no see wetin you wan use am do, you no go carry am go give orphanage. Make you dey give them one one bag of rice for every week. Whether it's make you look whether God no go bless you pass Dangote. Whether you no go get money pass Dangote. Hmm? Na there you go see some mother wey get respect, they go save money with their children. When their children go dey 18 years, they go buy a car, give am the money. Some go just dey, they no go see 5 kobo save, 5 kobo, e no go dey, they no go save. I don still talk to una today o. Make una take off una self. Till before I dey finish am, may I first thank my Oba of Benin for the way wey e take release Osamore for us in own time. Ukwu akpọlọkpọlọ ọba, ọba no rekete, ọba na guge sọma. Era na adegbe na na wegbe. Era na ọbun awe gbuhu ahoma. Ọba of Benin wa tọkpe. Wa tọkpe era me nera. O pe no mo se samo e. Uge gbene do ya ge. Ọba na atuti eko arere ọma. Uwese baba na release eri mani ni ma. Uwese. Egwa we ama. Uwa we ama. Uto uyu pe omo dugie. Uwese na we la fe pe na ya pon me we yen ege do me maka abo gbase we ri ebe ni ya ta baba. Uwese igele gogo wa be governor. Uwa, Osolobo kan de ba wa de ba brother na no we America. Osolobo kan de ba wa e ha ni o kan de ba ma ya fe fe. No ga lerun. E pastor no, are musician ya no ga pe ya fe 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 no ga te we na zo obo. Una gele pagbe we kete nu je. Una we enough is enough. Una gele we no suppose nera suppose no uno mo. Uwese baba, ọba atọkpe ise. Isuwa nebe na wa hin aze pe o. May God bless everybody and may God bless me too. Your own is waiting for you. I first talk am that day say the day when God create woman, na that day create your husband. If like make God create 100, 1 million women in a day, each of us we get husband. We no dey wait. We too dey hurry because of car. If people when just come from abroad, the money wey dem dey carry dey come Nigeria, una no know say na the and their wife na im dey work the money together. Na abroad na dem for dey share money. Man go dey pay house rent, woman go dey pay for food. Olden days we no dey share am. Olden days we no dey share am, my dear. Na papa dey take care of everything. Eh? You don ever see woman now when e go do all those things, e go come dey happy? E no go feel happy. That one na your own part for inside. That your case, I don rest. I tell the woman, I wan still beg that woman. May God bless you, madam. As you no even talk, I know say that talk wey you no talk, wahala dey o. Abeg, no let wahala dey, madam. I beg you. We know say wetin e do no good. All the mothers wey dey this world, we know say wetin e do no good. If you use this one beat am, you use this one carry am near body because pikin don enter. We know say make e collect your husband e go, e go comot. E go go find him own. God go give am him own. I beg you with the name of God. Because if you no forgive both of them, because both of them, they don't know what they are doing. If you no forgive two of them, God no go forgive them. If you offend somebody wey that person no forgive you, God no dey forgive you. Na me dey talk am. Swagger mama, na you dey talk am so. The widow that have swag. Also, no, God no go forgive you. Una wey dey collect men house for abroad, make una no dey do am again. Women wey dey go their boyfriend house, una go go there, una no fit sweep, una no fit put e clothes for machine, make e wash, make you hang am. You no fit cook, wait am. You go lie down for bed like Emi Ameze, crocodile. The man go come. You want make e dey continue, dey continue, dey continue. Tomorrow you say e no marry you. How e want to marry you? Make una change una character, make una for dey see husband. Make I for dey see am for Facebook say, ah, happy marriage, happy marriage, happy marriage. I go dey happy for where I sit down put so. Eh? If na the one wey I fit still come, I come do mama G for there. All of una wey no get husband, una change una character, make God give una husband in Jesus' name. If you need a husband this year, say amen. Type amen for it. If you cannot type it because you are ashamed of yourself, you no want people to know you, say amen anywhere you dey. May God give you your husband. Una no dey collect another people own. Ah, some go dey now, some men go dey now. E go marry. I don see some. Some even dey my family. E go invite him mama wife, e come, him mama wife, e drive am comot for house. Una go carry una mother-in-law come from Nigeria. Na him go come join the pikin drive una comot for house. Una sisters go full house, una no go carry. Una mama go dey house, una no go carry. Mother-in-law wey e no swag. Una go carry am come. Una don give am sweet mouth, una say make e go back. E no go go back now, e go collect una house, drive una enter outside. And women, make una dey stay marriage house. Make una no dey follow una mama nyash. Una mama don do their own, e don old. Mama na wetin e wan chop, wetin e wan chop. Na mama come know. Mama wey e know money well well. Mama wey dey chop money well well. E no go ever want make none of e children marry. E no go gree. Because if dem marry, that money, e no go dey come. That money no go dey come, e no go gree. E no go gree. Only wetin e go just want, make dem dey friend big big men. Make dem dey friend marriage men, make dem dey carry money. Mommy, go area, go collect 200 euro. Mommy, go area, go collect 500 euro. Mommy, mama go come dey carry meeting, go come dey join meeting. You go come dey dance for inside party, dem use money first take wait. If you go party for Nigeria, you see the way wey dem dey spoil money. Use money spoil ground first. The money wey e dey spoil so na e pikin money wey e for Italy, e pikin money for Holland, e pikin money for Belgium, e pikin money for the whole world wey e dey abroad, na e dey spoil so. And that girl dey inside cold. E dey inside cold with one pant. E dey inside cold dey carry old papa wey e reach to born am. E go give una the money, una no use am do better thing for the children. Una go lavish the money. Na that type papa wey e dey wan marry 20 wife. If e reach outside, e go say, "I dey chop money. My pikin is in abroad, is in Europe. I have a daughter in Europe. I have a son in Europe." E no go say make him save the money, make the children come. Make e talk say, "Ah, the money wey una dey send come, na I take build this house. Or na I take dey build this company." Make the children finish the company. No. Na that time go come get different, different girlfriend. Go come get the one wey e nyash big. Go come get the one wey e slim. Go come get the one wey e nyash bend. Go come get the one wey e breast stand. Go come get the one wey e breast na iya yakpata. Go come get the one wey be Oshodi Oke. Upon all your pikin money. Una no know as dem dey suffer for abroad. Suffer dey abroad o. Suffer dey abroad o. Suffer dey abroad. Mothers wey, brothers and sisters, mothers, children, wey e dey lali chop people money wey e dey abroad. Make una dey know say suffer dey o. Inside cold -1, dem go dey waka. Na abroad I for see say if you use 5 minutes late for your working place, when you reach there, you go stamp. 5 minutes you use am late, dem go comot the money for your salary. Nigeria, dem no go stamp, dem go comot. Who dey work? Dey create your husband. If like make God create 100, 1 million women in a day, each of us we get husband. We no dey wait. We too dey hurry because of car. If people wey just come from abroad, the money wey dem dey carry dey come Nigeria, una no know say na him and their wife na him dey work the money together. Na abroad na dem for dey share money. Man go dey pay house rent, woman go dey pay for food. Olden days we no dey share am. Olden days we no dey share am, my dear. Na papa dey take care of everything. Eh? You don ever see woman now when e go do all those things, e go come dey happy? E no go feel happy. That one na your own part for inside. That your case. I don rest. I tell the woman, I wan still beg that woman. May God bless you, madam. As you no even talk, I know say that talk when you no talk, wahala dey o. Abeg, no let wahala dey, madam. I beg you. We know say wetin e do no good. All the mothers wey dey this world, we know say wetin e do no good. If you use this one beat am, you use this one carry am near body because pikin don enter. We know say make e collect your husband e go, e go comot. E go go find him own. God go give am him own. I beg you with the name of God. Because if you no forgive both of them, because both of them, they don't know what they are doing. If you no forgive two of them, God no go forgive them. If you offend somebody when that person no forgive you, God no dey forgive you. Na me dey talk am. Swagger mama, na you dey talk am so. The widow that have swag. Also, no, God no go forgive you. Una wey dey collect men house for abroad, make una no dey do am again. Women wey dey go their boyfriend house, una go go there, una no fit sweep, una no fit put im clothes for machine, make e wash, make you hang am. You no fit cook, wait am. You go lie down for bed like Emi Ameze, crocodile. The man go come. You want make e dey continue, dey continue, dey continue. Tomorrow you say e no marry you. How e want to marry you? Make una change una character, make man, make una for dey see husband. Make I for dey see am for Facebook say, ah, happy marriage, happy marriage, happy marriage. I go dey happy for where I sit down put so. Eh? If na the one when I office still come, I come do mama G for there. All of una wey no get husband, una change una character, make God give una husband in Jesus' name. If you need a husband this year, say amen. Type amen for it. If you cannot type it because you are ashamed of yourself, you no want people to know you, say amen anywhere you dey. May God give you your husband. Una no dey collect another people own. Ah, una leave the other people own for one place. Huh? If they don dey carry una, maybe the one wey dem dey carry now, the one when they born us that time for olden days, when we dey see our mama dey marry our papa, or our brothers dey marry that time. If their husband come from farm, if na the one wey dey do gbedu work, wetin dem dey call them olden days o, get wetin dem dey call them, I go remember am just now. Those wey dey go work, they go go work. Those wey dey tie rubber, they go tie rubber. Those wey dey do farm, go do farm. When they come from work, you go see their wife. Na two wife they get that time. You go see the wife, they go dey run scatter scatter. Daddy welcome, daddy welcome. Everybody go dey kneel down, they go greet am. You go first go put water for bathroom. The man go take bath. You go come set table, put bench. That time na bench na dem dey put for ground. You go put bench for ground, put the food. When the man don eat, as the man dey eat, the woman go sit down. E go dey say, "Pardon mo, daddy do, daddy do." Daddy go dey eat, the food go dey enter him body, dey enter. E go come eat am finish. You go come kneel down, put your two knee for ground o. You go come greet am say, "Daddy, thank you." As we dey take dey greet for Benin, regwe. The man go say, "Eregigbue." People no go kill you, you understand? But nowadays, when we come dey now, they will say most of the women, no be only abroad, na all over the world, na me I dey talk so now, because as I dey talk now, una go dey vex o, una go dey vex. Because women don dey now, we don too get women when e be, they gone. One, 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 no husband. One, no husband. One pikin, no husband. Two pikin, no husband. Three pikin, no husband. Make we change our character. Men dey complain say they like to marry una when e dey abroad o. As una dey talk say husband no dey. I tell una that day, say, as I still old reach so, e say I wan marry. Before 2 years, I go see man wey go go pay my dowry. Still put me for house. As I just be Atiti Poyoyo so, because I know say I get the character of woman. Day go break, you no fit say your husband, Lajesan, Laje, Lakun, Lamogun, Lalaloke, Lalenemi. No one will make you tell you say, Obi Okun na me, or Omogun, or make e dey praise you. No, una no go fit do am. Wetin una go do, day go break, you go fair is. Good morning. Good morning when you talk, e no reach inside your belle. How much more say who you dey greet, e no go even hear. We go say we no dey see husband. Husband dey run. Husband dey run. Your husband go come from outside, you no go know the time when they take the vex. Na the man own wey the complain when the man complain, na dey complain. So they go go out, when he go come back, you no go let am sit down first, make e fair eat or make e fair drink water, make e put for cup for ground before you go dey tell am say, na so your mama call me for Nigeria, na so he say Ogun dey kill them, na so he do this. No, let am fair eat first. As he eat finish, call me say, why una dey go Nigeria go marry? Why una no dey marry for here? I ask almost 10 people. Why una dey go Nigeria, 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 Nigeria? Women full here. Now they say, Mama, see wetin dey happen when they no fit marry here. The women no dey respect them. The women don turn to Oyibo. Oyibo go drive our brother enter outside for winter. They go dey outside, they go dey cry. We, when it be black to black, we don still join them. We will still join them, dey drive our brother. Drive am, the house when you no know. E get one of my cousin when he dey Dublin now. Wife first collect him house for Austria here. He still dey Dublin, another one wan still collect am, now he drive am. Because he don wise. Una go let them dey pay the money, una no go add una own join am. Una go dey want as una wan take drive them comot, make una collect the house. E no good o. My sister, e no good o, make una change o. Wetin una know say dem no go do to your brother, say you go happy, make una no dey do am to another person. Wetin you know say dem no go do to your children, say you no go happy, no do am to another person, e no good o. E no good. That one no be say you open eye o. That one no be say you too know. That one no be say this thing when I dey talk so, no be say because say you collect the house for the woman hand, na im make you go for the man hand, na im make you go come reach. God go collect that house back from you, give to the owner. Because that house belong to your children and they also belong to that man. Man when you with am dey sleep the same house. No matter wetin he do, you just wake up one day, you just drive am. You no go even get fear for inside your mind. You go sleep, day go break you. And that boy now, or na boy or na man, he go come dey sleep friends. He go come dey waka waka, dey waka waka like crazy person for outside. Police go give una leg, make una take dey waka. Police go tell una say una wan do am. Hello, my brother, my lovely brother. Police go tell una say make una do am. Una go forget where they go bring una come. So go comot for here, go bring, they go say they wan go marry for Nigeria because they think say the women wey dey. Me dey beg my brothers, make una no dey go Nigeria go marry, make una dey marry here. Na the one wey dey here, na you know say na 1,000 naira na you dey receive, 1,000 euro na you dey receive. Make we correct the one wey you dey here, make we dey marry them here. They don full here now, they kwara. You dey waka now, you go see they go be like broom. They dey sweep them comot for road. And make una still dey try because una go still see the one wey e go get character. Because most of una, when they dey collect house for una hand, na the one una dey go dey carry from Nigeria dey come. Na dem for dey collect house o. Me, I tell una the secret when e dey for woman wey they go dey carry for Nigeria. When e dey do im visa, im mama go dey tell am say, as you dey go abroad so, you know say you leave your brothers for ground o. Osasu dey ground o. Iyabo dey ground o. Tope dey ground o. Come word now dey tell una. Na true word. Una go say men dey use una. Because if una just dey talk that thing for Facebook, e go just dey vex me. Men dey use una, men dey use una, men no wan marry, men no wan marry. Make una change una character, make men marry. Make I come dey chop rice. Huh? Make una change una character, my dear. You go go your boyfriend house, you no fit sweep. You go go your boyfriend house, you no fit wash him cloth. You go go your boyfriend house, you say make una go Chinese restaurant, make una go eat. You say make una go Sosorobia, make una go eat. When pot dey inside the house, supermarket e dey. If na Nigeria, New Benin market dey there, Kesa market dey there, wetin dem dey call am dey there. E go still carry you go. You go dey buy the one wey you wan chop, you go dey buy the one wey you wan carry go house. How you want to tell you say he wan marry you? He no go marry you. He will never marry you. Because you are passing your boundary. Maybe one just carry you go out now. You see some women now, they go dey Nigeria, they don reach 40, 50, 35, 40, they never marry. They will come, God go come send one man, come give them say, okay, oh. That man will say, please, can I take you out? He go say yes. When he go reach there, he no go talk wetin the man go fit pay o. He go be still heaven and earth. Chicken dey come, he go say yes. Pepper soup dey come, yes. Goat meat, yes. You no know whether that man now dey try you. You tell am say, are you happy? He go tell you say he dey happy, but inside him mind he no happy. You call am tomorrow, he no go carry phone again. You say, Mami water don drive am, or your papa wife he don drive am. Na you dey use your hand dey drive them by yourself. Eh? My dear, make we change. Una know say Mama G dey tell una true o. I dey tell una true o. The swagger widow, the swaggalistic mama. I dey tell una the truth because me, I no wan marry again. Na una wey dey outside, na e dey go there. I still beg una wey be men again. Some still call me, tell me say, some when e leave their wife for many years, they no wan take their children, take their wife back. If the woman come call una, una no go carry phone. The wife wey una come get for house go come dey carry the phone. E no good o. Make una change. Make una change o. If you know say man don born, I don first talk this thing that day. We know say this man don born, him wife e no die. Make you no go there, your husband dey wait for you. Because if you go there, the man go go collect him first wife e back. When he collect am, your children go come be. Akobe wogi yen, owo wogi yen, ogi yen. Nhonia. Ehi agbe. Odo gbe yo. Ege nu do ami e, eri owo ego sagedu wa magwe omodo, eri yabo magwe omodo, eri emeri o magwe omodo, eri eshe yo magwe omodo. We una wa bo we worry ane. The time when my husband dey alive, make children go gather say dem wan beat am. Whether you no go use cutlass to cut all of una head, both me when he born the children, both the children, na one place all of us go go stay. Day go break, una no fit respect una husband. Una no fit give respect to una husband. Una go dey call pastor daddy, una no fit call una husband daddy. Pastor, common pastor, e go be una daddy. But husband, when he marry una put for house, when he dey feed una, when una dey on top of him roof, those when he dey on top of, when the man dey pay the house rent, so no be those when their wife dey pay house rent, na dey talk o. That one na the woman, na be the landlady. You the man. If any woman dey pay your house rent, you dey on top of that house. Na you, na he be the woman. When the woman be the man. You come be the woman. The woman na come be man. Anything wey you see for that one, you go take am. Those when I dey talk so, na those when e dey carry their responsibility. When dem know say if month end, dem no dey talk say woman no dey help man. Fine. No be must. Those when e dey take care of their own family, when e dey take care of their own children, when e dey take care of him wife, God go continue to bless una. When e dey pay house rent, if month reach, e no go say make the woman bring am. Na God go bless una. But those when e no dey pay, dem no wan work. Like Yoruba boys now, dem don turn to pure, pure. The women dey drive them. The boys now when e dey Nigeria, they put theirself for Facebook. You see them now. Small pikin when e dey 22 years, e go dey spin old mama when e dey 40 years. If they write me, I will say, son, my son, how are you? He go say, I'm not your son. You are my son. You are my son, my dear. You too small. Benin people dey make one parable say small pikin wey never reach to the back, when never reach to back man, when never reach to get this thing for head. If he get am na headache, na he dey kill am. Emi ana fi ran gbe. Na headache. Una wey be women, I use God beg una. Make una dey respect una husband. Make Nigeria people when e dey there, all these girls when e dey Nigeria, when e open mouth put for ground like lion, make dem no dey collect una husband. Eh? If they don collect am, una come dey cry say they collect am, they collect am, they collect am, and fight, una no go fit fight. Una no go fit. As una know say una no go fit dey fight, una no be like us when e dey fight. We know as we dey take dey fight our own. As una no fit be like us when e dey fight, make una suffer dey respect una husband. Make una husband for dey help una. Make dem no go dey fall for lion hand. Day go break, una no know how to respect una husband. Before una husband go talk one, una don talk 20. Before una husband go tell una say una dey craze, una don curse him papa, curse him mama. Before the boy go even say you dey craze, you don tell am Ogun dey kill you, dey craze. Ogun mama. Me, I put am like that. Say Nigerian women, when their husband never buy house, they no go know say the man no good. They no go know say the man teeth dey smell. They no go know say the man e dey smell. E get body odor. Now when that man, they don dey join oyibo people, dey drive our brothers, dey put for outside o. Una still remember say una still get brothers. You drive another person, you enter outside. Na so God go still drive your own brother. Go meet woman wey go still drive am enter winter. When you go sleep for inside winter, you go break two leg. When that man just buy house finish, they go drive am, they go carry the house. When una dey grow, dey come for Nigeria. As Nigeria still be now, you fit tell your papa say make you comot for house, say na your house. You fit tell am. Your husband go dey alive, gone, gone, gone. You tell am say this house na my own, make you comot. You no know say na the medicine wey they say make you take dey baff, na you go drink that day. You go go kill your papa, kill your mama, go insult them. But we come reach abroad now. Mostly Yoruba, na their own, na they just complain, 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 complain. Yoruba women wey they supposed to dey, wey we dey take dey proud before. Now they don be la, I don't know wetin I wan call them. So they call them ìyá nìyẹn, ìyá ni. Kí ló jẹ́ ìyá nìyẹn, ìyá nìyẹn, ìyá òṣì. Ìyá òṣì ni. You drive your husband, you collect house. No be say the man die o. You drive am. You drive am enter street. You and your children, una go dey beat them. Some Benin women, they still dey do am. They go gather, dey beat their husband for inside. Na the kind husband wey una marry, na titi, na kebo man wey una marry, na una dey beat them. The time when my husband dey alive, make children go gather say dem wan beat am. Whether you no go use cutlass to cut all of una head, both me wey born the children, both the children, na one place all of us go go stay. Day go break, una no fit respect una husband. Una no fit give respect to una husband. Una go dey call pastor daddy, una no fit call una husband daddy. Pastor, common pastor, e go be una daddy. But husband, when he marry una put for house, when he dey feed una, when una dey on top of him roof, those wey dey on top of, when the man dey pay the house rent, so no be those wey their wife dey pay house rent, na I dey talk o. That one na the woman, na e be the landlady. You the man. If any woman dey pay your house rent, you dey on top of that house. Na you, na e be the woman. When the woman be the man. You come be the woman. The woman na come be man. Anything wey you see for that one, you go take am. Those wey I dey talk so, na those wey dey carry their responsibility. Wey dem know say if month end, dem no dey talk say woman no dey help man. Fine. No be must. Those wey dey take care of their own family, wey dey take care of their own children, wey dey take care of him wife, God go continue to bless una. When e dey pay house rent, if month reach, e no go say make the woman bring am. Na God go bless una. But those wey e no dey pay, dem no wan work. Like Yoruba. Rume, come there, you go gbe. Ote. Onye ho. Onure. Ikinegbe agboyie. Ikinegbe agboyie. Ayi seti gboyi noro egbe. Umana tuome. Okin aya ekeme o. Omene. No tuelaje sango tuomene. Ha? Ọtụtụ tụọ mene o. Ndị niile kị agwụ. Ọmọ na ya ti am am. Eo. Umana tụọ me. O kị aya eke me o. Why invite everybody? My kwa amwekere. Mona dey invite people. Make we dey talk and dey go. Eh? Ogwe ame eke. Uwe ti temi ni akin abagbon, e ba you nu ya zan me eke. Temi ni ga kin a o. Eh. Seti di moto. Kede seti go wa. Seti go wa no ro e o. Umana tuo me. O kin aya eke me o. Wa wa gbele jo. Tuo me. Mona de puta. Saya eke me o. Sister Joy, thank you very much. My lovely brother, I love you so much. My real daughter, shine, shine baby, how are you, darling? Eh? Ọmọ náà gbọ́ mi gẹ́tù má sẹ̀ náà mi amẹ́rẹ́. Náà ni amẹ́rẹ́ o. Umana tuove, ohiaya ekeme o. Salopwa. Get Joverio, make una dey call people before we go start am. Eh? Old school affair. Make una invite people. Why invite am? Make una dey invite before we go start. Because most of una, when dem dey collect house for una hand, na the one una dey go dey carry from Nigeria dey come. Na dem for dey collect house o. Me, I tell una the secret when e dey for woman wey dem go dey carry for Nigeria. When e dey do im visa, im mama go dey tell am say, as you dey go abroad so, you know say you leave your brothers for ground o. Osasu dey ground o. Iyabo dey ground o. Tope dey ground o. Konkinkin, e dey ground o. No go reach there make you go mumu o. Na marriage your pikin dey go o. No be say you wan go do ashawo o. No be say you wan go do 419 for abroad o. E dey go marriage o. We go first put that one for im mind. The day when the visa go come reach im hand, e go come tell am say, as you reach abroad, my pikin, just quick quick born the three children. Just quick quick, if na four children you wan born, born am. Now you dey see them. Those wey dem dey carry from Nigeria dey come, na dem dey rush pikin. 1 year dem go born, 1 year dem go born, 1 year dem go born. If the man come get house o, e go born am 1 year. If the man no get house, e no go born. E no go quick born. Because e know say when e don born that three children, the man is going out. Thank you, my sister. Mama. The man is going. The man don sink. E don sink. As you dey sink on other people, na so God go sink your own brothers. That man don sink. If you dey receive 2,000 euro now, dem comot 350. If na Holland now, 350, 350. Na dem dey collect for pikin own. Dem collect am comot. E go come pay house rent. E go come chop. You go come take your own. Where the man go come progress? When you come still meet am say the man don build house before you meet am, you go drive the man comot for the house when you no know when e for see the money. Whether na oyibo, na e go fuck nyash, na e take get the money o. Whether na mat o, na oyibo put his something for oyibo mat, e take do am. When the oyibo give am the money, buy am that house, you no know. You go drive am comot. You say you wan carry the house. God no go forgive una when you dey do that thing. If you get am for mind say you wan drive your husband comot for house, make e go dey stay street, stop am now, no do am. Make God no clear you. Make God no kick your bucket. That is for the women. I beg una again, my brothers. Make una dey marry here. Una wey don get wife here, like one word wey I dey listen 2 days ago, when one woman dey talk say whether na princess, abi na princess. I don't know wetin dem dey call that girl wey dey act Benin film. If una still look am in the other way, wetin that girl suppose to do, those wey dey push that girl, wey just dey push am. I pity for that girl in one place o. E get the kind house wey you go enter, you go born man put, you go dey happy dey go. E get the kind house wey you go enter, you go born man put, you go regret the day wey you enter that house. Wetin that mommy, wetin dem dey call am, whether na that woman wey dey act Benin film, I don forget him name. I even know am because